Республикада февраль айпасталарынан соқ ағырғылары өткін тарапасты бұстылар. Асқы сайманда пүнгі күнді Берг Чулдағы школыда 10-ші класс үгірін меневскін. Өк білдерінді 1 класс, Асқыстағы лицей интернаты пүнгі күнді 4 класс карантинге шабылған. Ол санды 5-ші, 7-ші, база 8-ші кластырдағы үгіріншілер кескікті бұсканар. Еде 30-ға шағын олған имненерге ұзылған. Басқалары тізін ебді одырып үгіріншілер. Асқыз поселокты Аганюк олған садында бір группа өтік 9-ын тоқтатқан. Лицейді амды бұш оғын жақты таратпас үшін болған үгіріншінің хази, хайығы алылша. Біздің едек балылар ақшылыр кластырды. Шибірге процент бала ағыршысы, оларды карантинге бір неделі сөпсепсі, олар школы шөрбен жылыр, ебдотышылыр, емнен жылыр. Но интернат ағылар, ебзернан пісілір, мұнда ағылар, ебдотышылыр. Шылсай лицей-интернаты январь-февраль айларды кескік ағырыларын қайсқалар, шарадығылық тоғыстар апарылшалар. Бүлде өдік школының аймақ бұлыңнарынды грипке қаптырбыз, базыта бірақ емнініп алар оңдайларының танысты шатқан шөптеріні күрті барға шарир. Андағық тұзылы видео көздігілері телевизор бастыры перілшелер. Прайпу тоғыстар шоғынжа қатарерға пербес үшін апарылшалар. Анзы бүл школыны карантинге шапен үгірдігіні ұзырадырға болғызар. Школыды біз қадығы тоқыстар етшіпсе, кабинеттерді проветір өт бұлғысыпс, базы мұнды безаражывателдер кабинеттерді, аның алысты шіпс, коридорлерді, кабинеттерді тұрқысыл шіпс, ақыршын балдарды біз социальный педагогтар, психологтар, шушылар, ақыштын балларды ебзер өсіпсепс, чтобы мұнда ол вирустарды тыңны парбан кластыр жа. Асқы Сайманың басқы Тексе Республикады карантинге шабыл парғанар. Николай Федорович Катановтың адынан ХКС гимназиясы, Арженеке Займандағы үз алдағы олған сады. Тексе алзы пенгі күнді соқ ағырғылары хостыры 6 школада 19 класс үгірден тұқтат салған. Республикада 2618 кізі кескеке қаптырған. Анзы эпидемия сенінің шибіргі 3% процентке шабыз. Лаборатория стезіглері хостыры ағырыбызған шетон кізінің грип табылған.